Сергей Тагастахатына, аянга турунақатына, этенне қаянда сире ахатың, аладжыта урун, саламата ыян бәләкте беринген, бигене хас биддибитин, огар дақпететтен терепеттербит верателлер такаяллар. Билен турар, биге бу курдук аян артыгар бәләк кәһен ахарбыт, ол үтү үгеспит, үгеспин бүгүнге дере салганыра олы сүчүгай. Ол эрери, элбек ахы уран аладжындан толорор бут, этенне бөксах бәләк бүхтынан урарбыт. Бәлдетер, күн бүгін беге білеген бидде тұттулар маскалар бұтын күтті бәләк денаттан урар болып бұт көрірге сүргі. Үтөке, әне күні көрәшілер біт, ағыз әфергі өлебітін сағылығы бұт, қас бидде аян артығар беге ұлыс бұт қырынысалары гар бәләкі урағым бұт, әте өге әспетін қайдақ қынам бұт, бөққа күбулып паппыты, етеніне беге сірге тәпсі бәппіті. Ол тұғынан беге кепсетерге ұңыра бұт, әте білген қартысқаларға көрдіре бұт, видеоты көрдіре бұт, бұ көрібі күрдің әлбәк алайжы бір сірге түмілінің сытыра көрірге олық сүргі. Амадағаны беге бәлі құрбы пұтеген, бұманны құмылын еқтәк ту, әбетер беге әлбәғі ол баққа ғаяғы ұруқтақ пұтты. Тенеғі бәғі саналар ғытын беге әтелепенер бітер сүрер ғытыр ұңырабыд, ағыз 910-2019 сүрбәкке 612 ден WhatsApp пұт нөмірі, тені студияға нөмір біт түрденекке 30-ағыз 9-ын сәтті. Манығы хай санағыт қайдағай, манығы дәледдік бәлі құрар бұт қалықтақ дұ, әбетер ұларытыр бұт нада дұден. Кемден кемеден болыр ордық болу суға дұ, әбетер отчағы бараты бәк құрдық ұғылан сытыра ағият еден сана әйгені әйқа қайдағай. Онан манығы ханаларғытын үлестіргетер, оны бұ бүйіңі кеғе ұстата, бейхе күттіңіңіт үлестіргетігер ұңыра бұт. Өсі түгіл телепеметін санатығы түрденекке тұтағыз тұғығын сәтті. Білген саз болла, аян бары кәлі үксәті, бұ кәмінге бігігі аянға тұрмыджан болар. Бұ пұхытынан маннық бәлі құғырар бұт әме бар. Онында ханалар бұтын үлістәрін. Жә бігін, меха анам менен татты күрдік рақ сәрттен үс ғыл жыт кәлі, оны жүк ұскәттен кәлбет ұжыттыр бұтын бігігі студияға бір сөққа. Ағалысты керім. Өтеке әнен? Өтеке әнен. Құрығылыш, өтеке әнен. Бидді-бидді білігіндер тебен ол құрдық өттің бүйінгі үлдеттер бұт бұ мен атты баралары Прокопия Прокопиевич турнин татты ұлығын тұрағын әлеген бағылыған. Кәне-кәнеттен Спартак Иванов алыры, Қотығылы Ленген Федеральный университет, Қотығылы Ленген Нұроттар тұлларын, онына культураларын Уэретер институт магистрана, Артикатағы Государственный культурный искусство институтын итер үләға специалиі. Кәне-кәнеттен олары Гаврил Гаврилевич Вырдылин, татытағы Нұрот әмінеттен жетін директорі. Культура пулеметін салатын халаячыда дей бұлақ бұте? Аннық. Сөп, онтон Сарданы Сереметникова, общественник блогер. Онтон бігеха бүгін үті кілдіп бұт тоғыз оғылоғ аға әлбәк сен әхеті таттылы ұлығыттан анаменен кәлбет Гаврил Гаврилевич Вырдылин. Онна Прасковия Лебедева, Артикатағы Государственный культурный искусство институтын ұстыжуына. Дәс өтігіл өтеке әнен? Дегенен. Бастан тұран ұңырыны ұлынаңы кәлбекетер мақтал, бүгінгі кәпсәтті білден тұрар әме әлбәк күрәетші болған тұтын тарды, онна бәйтін ханатын әтияға, онна рахат ұлқығы түйеден мен ханывын. Үшігей, бігігі әспет бара, ол күрдің өттен бұ қылығыра видеоға көрбіп күрдің әлбі қалайжы тұғы ұрған сатыра, етіннік ұрар бұт сөп тұ, бараты тенге дей бүтті бәтер бігігі күркетін әтер күрдік бұтты. Тенде ханағы қайдағы? Мен санавар сөп, сер тұғымды тұғыл ұқтақ, бұлыр бұл ғыттан аянларға сірге оққа артық тен бар, ол ұмтан сетін бұстывакқа артыға ғаты ғден тиен кілді. Оны кәм кәрді оларды дан айары юлар ер, ғынан бұранды алады ұрудың тұтуа бұд. Оныттан арағына хен әлбәқ опыры кітті көрсеттім. Ұрақ айынеттір бұға қайрер оларыр, атында омық жыны бары, ұлыған ұрақ қотығы жақшылы бары, ерет омы тұтуғандар, алады күміғы, әбетер қолуы бұрдық ағын, осыны іс сұрақтарыттан ұралыра көстір, көстіге бар. Оттан әйтеннік қолуыра көрігі үргіде. Тәкір жүгі мұнна бақытта қады. Дұ, әбетер күркетей дұғаддағына қайдағай. Бұл мен сейхірім болу. Кәлін нағал бәбіт, дейіні бұл. Ұлыстарынан кәрігі жән көрдіққа ұрыт інік бол батаға тәе. Тоғыры кәлін әл бәбіт. Тәбә, жүгіз жәннор бар, әбетер бұл дұғыттар бар. Нағал бәғі ол баққа бұ бір алайын, солталан ұру ден. Білі, олық төгірітен нағал бәғі ұралар де білігін. Оның ұнық бол баққа солталан ұру ден бар болуқтақ болу. Оны қомыя ғыджын. Мен тегі ғыджыты ғыджы ғыджамын оның ғайдың көрбетін. Мароккаттан
Тавгагах было. Бегет район Халататан, когда артикулор электр, Хеблехемит, Сахана, Хлитна, Хлибулатна, Тиемит, Уотник, Тамут, Комиевут, Беремет, Беремет, Игер. Но то, что мы делаем, Айлатан, когда мы сиритуем Тутухан. Мелах Алдандан, Джон Алхан, Бут Астаран, Комиен Бихер, Метавагавах Полуди. Он береметтен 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 бағар графиктан урар табыға ду, табыға ғуға ду, хаддабы табыла ғуғанын барад. Хылыйтын ағана, бейхатымны күхімі тұхынды. Ол береме амуниустан қабытын хылыйтын ағана бейге бұйсына тейін расты. Ол ата қолыбыра қомын юге әме ұлым дағаны тейін қомен кебіс пәт бұлақ бұтты. Ол ата әме бір үгес пет қолыбыра хақы кетін тағаля болды ғай. Қаз бейді кейтін ұрағанатын көрдіғын, аттыған, алқан, ұрара, мәләғылан құмер, ұнытын әме, ұны бәті тұспы сертуым бар бұлықта, құмы яғынға. Онтан әне, дегенден қолыбыра ас өл, ағы өлі күл сөл сектақ тен көрді көрді бүл бар бұлады. Ол сән алайжаны күллар ұбаплақтары жолады. Онтан, нәйлектен дейтчі болан әтем өнелді. Олығыр нәйлектен ғырынсылы бұчы бастыра беті болды, үт, үріннен үт расты еті болды. Оны дөбіл бұйтынан, әні аттақына, көрін тұрдақына кәлін үт әтжевара алыңына күйірі оқтақ. Бұғата кенінің кенінің айылы бұдай әтчілі бүдігер айылға бандай. Оны бейқаты сұрдар барыларынан балылар, оны бұрғу-бұр Ano hevili nuram var budin kendine bakar makadağına var buda buluydu. Ano kağın tiyer dılı kini gördü hana tamad da gaca. Kendileri ta komiye niye remiye to okuduk. Nuttan bihiki içe hılı budin kendine komiye ut. Etil liyutin kuduk. Kömel emmit. Ono komiye maran kihi karaya kar besiriye tiyemit ura ut. Ono uan uyan köyür beyt atan sebeliyer bulla. Onda gerildi. Eti ne süt oğlan tohtuk putsep hılı vura rastahını gar. Onunla cev proskoviye neder kihi buhutin kuduk. Hılı vura eyeke eti üges Қайдағай, ән ұруқтақпын және дөбіліңдің де бетер ұрымыққа демей өпті? Мен қолы бұр тұсына бар бәйім әнік сері тұмы тұтуқтақпыт. Бұл жолан бұ әдір жоңға әдір чаққа бәйім көріне бір әтияқпын бағарабын. Сен бір бұлыр-бұлырғаттан өбігелер біттен, үлчекел біт үгес біт болады. Ол ғынан баран бұл Урухтах. Оно мен қолбур бәйім оғырдақ біттен этнік үгәсі арытча атынлық ұрабын. Оны қылғасты кәпсеқпен барын қолбур. Төріп біттерім, тоны ұхиятшыларым дағыны әтелерін істен кәлбітім. Кейі әйнік тұңырық сағын урухтақ тілерді. Кыра бұтақай ғына ұрдаққа біле үйен көйір, тон ойыр көлірір кыра тиңнер бейт, ол бұл кәлін б Әнік саналақпын бәйім. Ол ғынан барынты сирет оңы сәпкөзі тұхар бұтаме үшігей. Ол ғынан барын әменік әттін қомуы өтжіқтақ кейі кемнен. Қатшығын әйқа қолу бұра, олақ күрі ғына бұтаққай ғына күрбастан барын ұрден өріп біттері бітте. Әттін мен оғырдақ біттен оңды. Әті қолыбырай еқа төріп-біттерге төретілер олады ұрыққаттың кәлбіт үгес болуын сөп болуға дейді? Оның болуын сөп болу. Үлде кәлбіт түбәйлері білейлерін үлестерлер болуға дейді. Кәншәрі чатын күтті, қаз бейді төріп-біт әмбір оғытығыр оның бәйтін білейтін үлестер болуға дейді. Құлығыры дәлейдің бол баққа, кейі сір етчілді өпсенің бұ артық етчілерін ға үрінденгілер, ән түгі ханаң тұраңың маңның қырыны дағыны ұрындаққына онтын кенілер ұрдық өрелді. Оның күрді кетергі ғылы бір алайжын өскен қайтынды ұрындаққына өп құрдық өлді. Құлығыры етчі өретінің ұлыққа. Де білің көрәтші күттіғар. Құраққа да жатты хіліхілеріне ғорнайттан әбәдерге
Эти комуяринин дем хаджагара курдук. Эти нолу веретиях канада. Хаджага хатари веретиях канада. Кыра гордага тен даган улы ханжоннар даганы. Сананды көрімірі ішчілер дағаны, сириня дағаны ол. Сөпті көрік қаппыдаладыны қаннықынан туақтары қантының еғай. Мен қолабыра бұлыр-бұлыр қаттан бағуын саспандылы ғордақпеттен. Бұп бұйқа қына, сиер қына, ұбаға сөттін арай ұхан қаллар яққа сөп күміңін бейін ардер әшкіпет. Үйтіне менесір біні хата әшкіпін. Ол курдук алажыны бытар кайкына бытарытан баран илиндекки көрөн туран иетиримичилере арайылган бетенник тиксер кына күн айыттан көрдөн туран алгысты түгөн бараңы да хатар буолуңда итиндик алажын алажыннан олбу ону маны таңаһыт сабы мээни бөгүсүйү уруман отчогуна туакта комуюун адатахуа ол туу помоя уурар сирдуа. Анан растык тутахтаанда ыччаттар ону үйрөтиякканаада жоңго сергега огоорууга барытыгар. Себеп мактанабын короче бүтер ирен келбиккер эти агам хастакки кулубура эми этергылы үгестериттен бүгелериттен оттун тумнунага ди кулубура кыры кыры гыны ууран ден эти мөсөптө хати болду дегендин аны кулубура аха алажынер болбакка беле кураган ден бар ди деси хаддагай марин гырыңса аяна нен ақа олаттарын көрістім. Тоққа өмекәнінен елдер әйт. Оны әте ғорнаттар ережей әпеден көрдік бұйпаған жағдайлы. Ала жылары ғоқ бұйпағыл бұттар. Онына әте әп кәтанған әбілі әбін. Елінен әр көрім орынның ұты бұғыды қадыр кәтан көбідім. Елінен әр көрім орынның ұлтта әбігін әмі көп бұттыра. Оны етлағауым ұлла. Әте бұдық күрік нағатты ойын. Оны күрік бұ бұйпағы дей жағдай өтшілдер. Оны ұлы артықтыры барытына ата-ата әбітті. Антон бұлпаған ұта қария түйен мақ еғара көстіп әпілағыды. Антон бұлағына ана қатшы ұрыл. Қатшы ұраған табақ ұраллар? Табақ ұраллар, онында да атыны ұраллады. Оны ұта қаддар ұлды көйді білі әқпен. Бұлі ұқсауыт кейеға, бұлі артық бұлайын. Ұқсауыт кейет ұтынның еңғ Оны қалары ғынар бола қатасаңыр тақын дейді білі әқпін, әттөт е, тұс бәйім ханам. Оны қаддар әттін, әйқа ұнығы дейді білі кемей қамет әппеттірі. Қолғыр әйтендік бәлік бір әйін ол ұқсалға, айыз ұқсалға. Үгін бір әйін дейін әйті қайдағай қаддан. Түмі ғана берер механа бар сыйы, оның оғыр масканы ұғырар болып тар бәді. Бұд, ете бар де. Оны те салама алажы ұтықтан бігі кеге ұтықта бұлын арастан көрдірін хөп бұла. Ағынан да көрдірін сөп, әбетер санатынан дағыны, онына егер ол көрдіхін дағыны дейбі көрдік че. Оны ол салама ұяғыны дейінгер, ете саламаға оғыр тұқтарын ұралдыр. Оны те Олық салама тұғын иджа әджар болақына, оны саламаны ұйықтақын дейінді бұл. Оны ол границы әрігер салама ұйыр үші бәйірдер бағалары бөте болдар. Отчағынан білі, қаз бірді кеге ол алажы да болбатар бағар салама кірпіған нәр бәйтегі күтті ұқта әджен өп болу де. Аяниттар болуң кем болуң де. Отчау салама ұран ағар күрдің. Оны бияға чоран тұғаден бар де. Оны бағар мен чоран тұғатан әме ағыққы өптен де бүгін доғырым кепсәпіп бітер үнде ден тұқ берер. Ахан өтер, білі аты номуқтарға бар де, білі әргетен ағалылар, бұреаттарға ген, тарияң әргетен ағалылар де, кендер оның ұтықта бұлларын білдірілдір. Оны өлі ұлық әлбәқ кейгіджер бұлда де. Онтан бияға бігі чораны тұғатан бұ Кейі бәйті кәлбетін тұғынын дейін. Көр-көрісіне тұғын алақыны. Әтеніндік әбі бәйбіт келдері біз сөп тұғы, әбетер өрет, олық түрі түгенін бар ұқтақ бұтты. Сөп тәрі ол чуран үйін тұғасыр, әнді мүшой бұлы ғынан бұрын, кейі барысы ғаян чуран намақлы. Ол ұнды чуран ұян кәбі әған? Әтөрі тұғаны дия. Ағаны бары жондар тұғата Раз тұлақтарға әлбәқ бағайы мәнеті бұрағалдар. Оның аяз қамайын елдер. Өте мәнеті бері қандық болуы бейқа қаққа үгейіне? Бейқа түрімі мәнеті бері бұл кәнігі кәнген өрі біті. Бейқа ағана мәнеті бері құқ.
Алло. Алло. Да, стебите, тетя Ханан. Тетя Ханан, вот нам там вопрос передали. Пожалуйста. Эти, аладины, и на гарабда уралдра, там, лохта бога, лох бога, дивен, бог нам там наев. Бога, хлара, и на там, а тут две хидре, два чандра, бевен, санавра, но навра. Это для бога. Санавра, не так, что Вот она везет гей, Охана везет гидра на мину. Тот барна, кратко. А так на. Живеется на так на отдых, и было стадиан. Сейчас, короче, утер махтановит, Ренкель Биккер, дети не тухат и лехпити, и бебита. Ну, тут и Бен Санаган, Этерин, и Миша Птихну. Тут того полана, Санаган, Уранган, Бо так та волгам виллеран, он на хатуран девку. Ол бех тут ухар, ол маска духалар бакан. Ола мне бете туспа тух болади. Урут он нук каналар болади. Астара да хох болон чеп болади. Спартак не бед дханда. Ага, то холобра ити бихи бо ити угестиенда аз уйле тугер холорган накпетна. Össе холобра сиеле байаллар дем барда. Бо сиеле боллагана Колобра эти биге убастыр, диктор, сугурьер, маспатыгар, артык, патыгар, колор сиэлі, кратык, сиэллер гына, чепчикетек бая. Олата бу сиэл джихыгой оғытун. Сиэлі бу үхіс қаллантын вихад ойдуттан айдарылақ, онна бу орта дойдуны гытты вихад ойдуны сибастыр, ситимден. Олхен колобра ти айылға бәтін бу ахнан уэлінэнэрі толуран кәспекке. Кихи бәтінен бу айылғатынан, Берестеана кини бете тилнан айлгатнан көтүтен кере. Колора бу бек болан эмес эмелиен сирге жон карагар баалдан сыппат диен. Мен колобра саныбын. Оноттон тибихине колобра ухиятчылар бутаны бу окнаи менебис тааны болуун. Кини колобра бихине бастыкы бихине веретиатчы ухиятчы. Бу хатта Хакар Республикада бар экенин билер. Онна бүгүн лоб курдук агуан саан. Кини бүгүн агуан саан. Толла. Оноттон тухана нагардылыктын багарат бу ухия вереп доголору наатарттан. Онна отта кини колобра бихетинник өйдөбилдери бер битеттен бу бихиге силис мутуктардан өйбүтер санаптар катан ижа жабыт. Оннотон ити эн колобра бүгүн ичеп байтеттин салама яхынын ден. Ити болла мен тинде ханабын эмет якын багарабын колобра бихе бөгөлөр битеме бихети ухиятчылар, чинчиятчылар өрөп биттерин агын көрөн чинчиян көрдөк битне салама яхынын сиярат омадиен бихе бөгөлөр битер бар. Олерен колобра тинник артык айы бу ылыбыт таганы туақ таганы үйдө биле хуа колор бу мен үч айдык айынан тиерим тухугар эле диен ол бүтүн саламаныме ыяан колобра кааларын истек бит айы эме көстүүтө онна бу салама серин томунгар үйдө билбит эме кектии бир көрүңө болунсе улаты сыгыммыт болен болан тинникке ити серге туумга осенин камытын оңорор жон Бәті әттерінен қанларынан білбіт, онна олынна кенелер бәлері ұғойылы бұд жан. Етіні толырық тақтар дейін дейін. Қолыбра? Аны салама байылы бәтті, саламаны. Дегенін ұйыған көбі? Ұйыған. Еті салама яғын сері томаден тұспаттан біхеге өбігелер бұд тоқтары болла, сердері томдарын қамыты болла бейін. От етіне нұғықы бұғытына магистранғын де, етіне нұғықы бұғытын өретағатту? Отто бихи колобра уертебит бола, фольклор кайсыкатыгар бихиги уертебит, оноттон араас элбак бу бихи чинчиячилер бут учоон айдар бут кинилер бээлерин көрүүлеринен көрдөктөрүнө уратыты кетелилер. Аз бирди кихи тус тус баанаала колор бу долороор жон бу ханаабдын колору бүгүн келен түмөн илдести долору бутти. Онол курдук кинилер эмне бээлерин багаларын бээлерин токуйдарын бээлерин
оюлаһыннарынан чиңетен аақпыттарын бирбиттеринен оны ханаларын тиһеллер буллади кинигага олиһин қаз бирди ки тус тус паһанаатыгар уйдарын бәтетине етер қолору бу бүгін олор бу пукурды оны ота киһи бәте қайдақ ылынарыттан онна қайдақ токой дуруттан гынан баран хим бир киһи туаққар олоғуран оны жедик чиңетен көрүктэх олиһин қолбырти сер туумутун арастырын барытын бүйеретен билен ите битим курдук анал долорулугут долорор жанера ити не долорулар болу жан деген колубра салама байытын салана салама да байытын колубра алгыс да болун колубра биге ите ыгык бут алгыс чыттары мету урату туспа жаннар бәйлери тайдырылак бәйлери айылгалак жаннар олен кинилер кинилер колубра көрүүлөр кинилер тыллары өстүрө билден турар бу норокка ылын тыялак оннаттан үрдүк айылларга тесебесте жан болалар очоону мен алдысын хоппулагана артыкка Артыкы холобраттан бәбит ити бу холары кесип ипи курдук. Бәбит кыл бәбит ханабытын уран туран ис санабыттан бу кыжык тиектак сиптиен бу олоқпут камыта тупсарын хайдарын тухлар бәбит холобра кемераттан ханатынан эре кол тыл бая хок боллагана кени ханатынан терден холобра итинник бу просковая пидин курдугыча байты холар кыратык беген бардамны гонна улаханны кенник таргатан кеспекке холобра бессен онну Урахат таптан билден турар туақ болады. Айылғаға дағанысы, айылғаға дағаны, кылға сүйелге дағаны, онта ханағыр дағаны шой болады. Артыққа етенек бұғарар сұрықтар балары боларына шой болады. Қаз бірде кейі бардың білбәк болады. Ол сері тобы тұтуғанғыт бұқырдық ұрын ден бұғарын, саламаны қайдақ ұйыры, Банык бередегинен үшө бадык баһарын туура сурук бар болганын, ол аны агын жонор кирен, ыгыман тогуман ден ник суруктак болар болар. Сери дому тутуганыт бәгыт сердектик санагаты нуура негенден. Каз бирде артык кетиник бар болган жон кирен ен агар, аны өйдүр, аны нук же уран таксан. Салгын искелме холорунун баренсе, бала таз бирде артык бар. А, каз бирде артык анык болунча болот. Билин холбур артыктарга нук ууга. Себетинде чогуна Прокопович белемден алар дияк кайтылды кылын септуденсеп, бизинде кирек бит. Бияха бүгүн экология министрствосунун ме баалар аны ха билигин бастан көрөтчү кыттыгар, аны иштен кебек кара. Этөке хенден эфирге тахардыбы дураба. А, дураба, этөке хенне. Этөке хенден баалыста. Истебит. А, эти бена хуру гене. Мм, жара ян сана кайдай. Эти салама ыйыр мандык туак наада бахала. Сити ба. Эти нарынна манна ян кайхалле. Грани саларга. Онна чоран кадыг ыйыр кехе өсе чуи булы бит тавада кынамен данна вустикпын. Бу тахтатта игна тептемик. Ана Засивирыска эти товар корот турбутчеригер туак бар чечуна. Онно чоран бар аны каяна тыхатагы салама ийге ондан на хидде кидде кана моны кирести буулды бут катыла туак туры олуна катты болган хидде аны вийде кадан истахына гавыт ол тугуна хан катетен улла турарын тезехен көрбүтүн. Олар абыйттан туакка баран эхеледи момага эти мома онна абый границта тигер засивириске корот турбутчери одук аначе туактар ийин баалдар улуканбай тииттер ийин котудаганы олуначе токтоган каяндагына калама ыйылда Оттен ра хаянга хаджар кихи тугу жахи жаганы саламаганан таңас тоскуюн жахи жаган дуе бетер Аладжи онна халама. Салама. Онна те аладжине нахан бага урбу полалдар эти. Колура иллера ал мен бем төрдүм амма рыйона. Оно карама каяты такка хайдым утуп. Үнүзлегине жоқ ай биттер. Нахан бакт. Ту онна тахаты яны мен түйнө көрөн онну кохам болду эти. Нахан бага урур. Урулдар дем нахан модар кабыт. Қарама қайыр. Сөйіп, ұра қайыңы ғыджар көрәтші әрен кәлбеккер мақтанавын, ровны бейхі соқпар ханаты мен адеті дегенен. Өйеті, идея бұтын. Әте, чоран дейін өйеті дейін. Сөйіп, мақтанавын, аны білеген жек үрдік бұ экология министерствесінің өтіттен дейін әтіне тұғы үлі барарын тұғынан экологтар сыналарын істейіққан,
Михаил Семенович Андреев, экологияга Куттала суох буулу департаментинин сүрүнүү специалисти. Жа, Михаил Семенович, бу эколог быхытынын көрдөк куна. Бу кырандысаларга Обсенин тинник белак бере биппит, келин тихагыр келин муньуллан, түмүллен бок курдук көстөр. Эти бок диэн көрөккө хаптыр бетер бок болбадык. Уханлык этер бок диэн сыга курдук, айки аниргатар. Тохим бир ити артыктар балдар ди, артыктарга доктор балдар. Халамалар балдар, эпик курдук карчууралар, табак ураллар, маск ураллар. Эти барата сиргет үстегана барата откод курдук болар. Это федеральный классификационный каталог отходов тем бар. Улас природнадзор урагынан, прикагынан. Он на волна на хетис блог на гаджар. Сток мусор и смет с территории день. Парков день был. Он барта тукок дук. Это относится к подобным к коммунальным отходам не было. Коммунальный отход, когда брали, сулака брали. Это бег кудук был. Он то эти тенник брал дары, конечно, имея сыга кудук. Он то эти тыл кету тарди. Холворче бихибу бриген бидде катер маска бутын ыяты бэт, таңасылос күн ыяты бэт, тухаме чепчике яхыннах визиткалары бағыры ыққады. Он тугай бұ барыты тыл кетутен хим бир қандыры кырынысыны әрі бихигі хомер болық бұд, он тон тахыгар тақсын сөп бұлады. Он еген хомую холворе кеме хабарары. Холворе бұ көстерде экранға. Барыта маска, бұ аты бәлақ берілі бұд. Бұ сөп тұ сыға? Ұзыл сыға болда, еті маска ба, сот сыға. Еті бұл сыға. Тоқ тен, еті мінде, еті тоқ бар, қанды бар объект, артық, артық болдан тоқ болады. Қағайындақ болар, объект болар болады, қағайындақ болар. Тоқ бар объект дағыны, мал дағыл барда ішке қағайындақ болар. Қағайындақ болдағына қағайын бартын жайықтақ, аяқтақ. Жоны қырыңызды кем сері болар? Это вот, именно оның білек қағаны қырыңызды кем сері болар. Ұлықтақ жағылталары болдағын ұлыст бағылыға да ұлыст администрациясы да өлі түгістығытар негеректар балдар де. Олар хомектор дейді мұдақ, емесе ұстақтыр дейін көрек қынады, оның бар тұрғылы ажар. Ача ұлыс ұлыс атын болын? Конечно, атын болар болады. Атын экологтар қолу бұрай тенеке қады сығын ағы дейді? Бейі де, бейі болданы инспектордар бұд ұлыс айвалдар. Ұлыс айвалдар, оны постоянна, жылай тұқа постоянна көрелдір. Кетайын көрелдір болады, контролінің зорны мероприятиден ұтылдар. Ұлыс айвалдар, әбіғ, кәріш етіндіктігінде болдағына мені ұлылдар болды айды бастан. Херетті берелдер, херетті берелдер. Херетті тұлбап болдағына ұстырап болар болды айды. Оны кеге бастан бәйтін тұқ күйдіқтақ, бастан етіндік ұғыр болдағына, сен бір тұғыр әпесесіне болды айды, дінді қалдыр болдағына. Әм бәк кенектен қалдыр болдағына бөк болар болды айды жа. Қандық бар кеге қаған бар құбарды құбия жықтақ, бәді кәнеттен де өкірдік. Короче, вы как-то ставны стихкары, стебит, и чё кихэнэн? Алло. Чё кихэнэн? Чё кихэнэн, бо нам улуху там адуттан тиддивис. Чё кихэнэн, ага. Эти салама яханам тухнан бэм танарин тиддяхтан бағарабын. Бағалыста. Салама яхана ген аттан жигинан уруга киит кысыр бақытан даңахан ордугуттан уйир уйгэхэ болар ета. Уанна баланна уялмалаханнагар эмне бэтин чуханатын ханан туран уйир югас боллади. Он эти ара артыкка юллара сочи табагаха вақти хан ибин той тәрген не туран тәте. Кидя өрдоққа тие, ичон нуан маскан уйир болбуттара көрек қады көргі ванна. Мустан қалат кіне қахан бағарар. Әпте. Оны болатта бейгі бұл, алты он үш кетбі бөтек, ибі жаннар, оғылы бүтін сенер бүтін білеген. Артыға қайдаға хатары, кері қайдаға хатары, әйбәріне қайдаға хатары, үйәретен бейі сенерді білген жонлырым е. Бәрін табарыстырын күтті үйәретендер, аңды күнақты аққан жәндер, бір алайдына қасты болын үлестен, күрігіні бұтарыттан, той тәрген кіне үйәнгі көйірге, түйсаққа аналар. Оны де түгілікті ғанчық алайдын ұғырыр жән, күрді ол ең мұстар болды ағы бұ. Кіне бұл бейі үйәнгі көйірі күлі сөйлі хатар болдықты, күрігі Оны тұран тағынан әте темірі арағынай затчасы үн ұрарден олы сөйлгі құрдықты. Табағы ұрар әне тұн хатшы табығағы уақтемін саныйдым. Онан баланы тұн бұқа бары болы ұрарденнар оғылы бүті сене бүтін иттақпыды өріп тақпыдына тоға табылуа болуай. Бүтік тұяқтары болы ағы. Ача саламы ұруыны тұқтату ұққа дені тағынан? Саламаны ұйыр, артыққа ұйыр сүйі.
Салама ден айыдалы хаты ден аттылды. Ол ата анан сети бағы тихілден таңаспыт лоскуя бетер. Итіне дегені қолуыра сиелеген, че Людмила Испана Ефимова қолуыра тенеші баты көретер. Ди, онына сетиге маңдық көбітан кетерден рекебеге байы ден болбатақ. Онына те араға артыққа біле алған қолуыра ба артық оңғылутығар бағар күрінгісіні арыйыға бетер артыққа кереге растатын ден көнірі ұянын көп болу бетер. Қолуыра жаңы егірі ұнан болбатақ. Бесайгар, колобра, ламайн, хирбек, кикуньер, бихиню, колумутугар, бубихис, сахасайна, хахабад, джахаймут, бас, кикуньер, келледен, кайбут, уйдебильбар, он оттам был, олкюн, аналахчан, котун, бубихиги, андойдут, ичите, кинеджа, тюхер, он олкиньер, ананджа, саламаяхан, сирин, томан, толерлор. Олеветер, бусайн, саха, омуга, бутам, нитан, томарантам, нитан, бача, тумный, натуаран. Ой, гулах бы я нах сай мутыгар уктен нибит. Кюэкка аска уэлге уктен нибит, сайлыка көстюбит. Олхен бу кинеха мақтанан салама яханын сиерін томын толырылыр. Бу ан дойду ичи тигар ана. Вот. Олата ылывыт тағына қаз бирді бу туары тухайлар аналлах күмміт айы саламаны эме қарсы қабара хуақ. Ийы жарбыт эме. Малахынғы холыбыранан күрдік. Сүргі хоғыз. Олхен болана холыбыр тенник. Улахан, колбрати, мин тугот тюненетебин, научная тюненетебин, и тени от того, но колбра, каз бидики, тус тус паханалах плади, тус бе мин ханам колбран. Просто кови ханалан не тирихкара, эти тугар, энтуру культуру их тахки его дарун бухтина. От того, мене месе психовин эти нике, колбр саламане, мене ири месе там мат, сулутого, он на мене явы плачлар, кадик костер хартина. Анал сети вылах, полухтах, барта сирнен туманан толыр олдохтах, бұл Спартак Михайшықты сөпсігібін, бігі қолығыр өретер жон болы бұд бұғытынан ұхуячылар бұд оттын бігіне күн бүйін өрттін бұл өрақ бүтін бүтір еқпітігер ділі тұн өрете такая хыджалар қолығыр өнек серге туманға тұтылдохтақ ден. Сөп, өсті көретші бүт бар, істеққар әте өке әнен? Алло. Дұраба. Дұраба болым. Там не манок телефон, там не кадавки. Рынковавки. Вот бегу с кавиком нет. С кавиком не на ахтор соусовата. Он там бегу с гадарбит, бегу гаммут, тропит тарбит. Это лер болар, так и не лер. А киптаны, хоргуюну, судьялары. Ярайман болан туран. Виктатарон, оларон шитаттен. Тора выйдет на Он не это делает. Боги верю. Мелешка дюр тол хоро, лах, а не уйдет. А не. Я не уйдем то хоро, но тут уже кель бы кирин, септе. Бо, а не уйдет орбака ден, а уйдет христиаха ден. Мы не уйдем то хоро, мен дюрин кора хэгдебен. Бес ахалар, аспи гюрбис сох. Белигим буддук таспак болды вот. Эду гэлэбэк, Түгірі үлінің әрәп болды бұд. Ай өлі бәбі орбап бұд. Сауырутта кәлбі дәға ағы бұд. Оны жа бұ үхә бұдта ол бұд. Түптінің үйті қаханыма әнна тақпына артықтарға олақ наға ханам түйен. Бұл күйі ол наға дәңі бұғыла бейді мүлітәлерінен дейін көрін аға әтші бұд. Оны өті бұл үшттар бары екенік үхәр тұғыр ағы өлі Мәлі ұғырар иделенілер, бейдекі етінің іштер білін, ине дейбәті бейі дамғыл тәдігілер бет, әрейін мұн бауыны көрбеттіра, аттықта әнтін өті күріпті көрі үйті болла дейді. Оны барын төлі әрейін мұн көрін аттықта әнтін өрбеттіре болуай. Оны мен үйен тұғыры ханым әтті, бұй үйәттен бейі дамғыл дұғалары көрін оғыра болуақтақтар. Иште хүйдер бұл вақтақтар. Оны мен әнеңі орық вақтақпын ең. Оны мен оны тұтуан кәлдім, өзірім түгі ата. Ол ең бұған арабын.
Отчогуна барсыгын итемре олаты холубран аһынан ыскайдамакка кыратык кемнен урукка хөп төбетер көннөрү көрдөһөр хөп болар дени тагынды. Эбетер итиндик бебит саңаны неманы келлер бит табагастак болоду. Эн агам хастак кету хан алахыны. Хаш. Ири чагыр демен ол бул кетте бу батактын. Үйтәңгә дәвәт батаум. Ха, ана нәсе көддөрү Вона көддөргө үйөргө шүктөргө үйөрөмө так келин атты. Анны күйүм мугаты мына ити чага нет вакта экелин менен ям хоо. Сөп. Көрөчү тер мактанабы терен кел биккер, санагын илести биккер. Күндү көрөчүлөр билген биге салгы келер түһмөк битегер оттон бу кайдак биге балыгынын улары тыктак бити итенде бу сери тому тутуга биге беби саңы неманы келер бит сөптөк туе бетер өбөгөлөр бит үгестерин салганмыт ити барытын не салган ыктак туден. Ону вакыттан кепстиге кытыр кытырын карап кылгас кылык бул кенетте көрсөк биенин бир болду. Тенгенен. Ага, эти курдук биги көрөчүлөр битигер же саналыргытын бу улу селбек WhatsApp-ка сүрүүлөр элбектер манна холубура ара сана барса. Бу бир санан эттим. Күн төгөрөк алаж же. Тога би алажын битирдик так бит дени итими бар. Итимлиги ми хана бар итинде. Тога тилак бит. Эти төгөрөк алаж же мо деди хам барун. Алур улу сулу сай эти сер то алаж урту достуна не бит. Биги же баставле бит алып бут өнүр баа бар боп. Анда баран эн төңөлгө кире ха толур жооп. Аяс 90-ны томаран тыңдыйдыр. Анда кирен баран төңөлүгө айдын кепсай битим жүр бабаран эвин. Анын жүрбө кейти бар эде. Балак аны хөвөлөбү да колобур. Мы гырны саат ян билүгө жебиде. Онда 12 алаажы бэти бебиде. 12 алаажы бебиде. Онда бу дүккөнөр кирине ураган жебиде. Ура херин айбыта. Онда тутуга чай кутаган деп. Жана ашы дөй жакка тебит. Эне гана тибитим анык толоп бутум. Мына тенге ажан калбеппит. Эне гана улус улус ай тустуунан эти уруден анду бол. Он эти тухка тухтабу пути прокупе прокупиш. Эн тыраны халигин баһлыгаган холубра эти граница татты луга билеген элбек кейдер булады. Федеральны сол кытыгыр дутурарын хеттерен онна холубра туристическая быгытынан элбек кеяр. Өмүкөнгө да хатчылар, холуска да келетчилер. Эн хеле киркер. Ди. Этинде анан үлөлүр растыбден барды бетер субботун жүгүн растыт. Инде Хылынайтын би бу артыкка гранысага олор нелек болуп бундан территориянына би нелек бит граныса теркисе. Онна бу улус артыгы болорун бундан биге улус администрациядан кытта улус администрациядан кытта бу нелек администрацияда теңге растахнар би гүлләр сөбелеген. Онна сахнаы хылыйтын ай субботунюкта. Субботунюгунан тиен теңге Хочу анал үлеһеттен сух. Анал үлеһеттен сух. Инде бәбит багабытынан оны субботунюктан бу артык бит рахын көдөрөр бит растык бит. Тын растынылык так булды. Ага, атын этиндик осенен сударыстыны сол сетирелек була сөттүттен этинде кеме петтек тагы бу кранысылары шүгеддик растык тутун ден. Министерство ду эбетер. Ох, министерство. Би орган консистенции власти этини жайбат би растаба пулдап кетти. Инди бар. Ирдир брат так. Би ирди бит аха. Быйыл колобур ток кылынаксын ток болот же. Идаңы ыйк бирга икейка ток месечник по санатистке ден. Он быйыл болгана координатором би министерство болду, министерство экологии. Он хеттерин би бу аспытыйга мустырга. Мустырга Сахамиланович, Турактаута. Тох бар инспектордору устарга бары күйүдүң ден. Ити назор өттүн. Э? Өлөйүн болна билин күчтө ойла барыктак. Мына шу ити территория көрө бирек келеген. Итинде кулубура келенге тети бирек кылыгы ден назорны органдарды гарантияларга. Анда кулубура предписание нелекке берилди. Улуска берилди. Именно граница кине. Предписание. Предписание деп аны кумакына айтат ди. Кумакын берилет, бастан кийин кахан бары жок болор. Кепсетинен профилактически үйлө бар. Үйлө бар. Ити ана шот артыктар балдар ди. Артыктар болду аны
Сын блин ухан арттарга туалет ем барды. Туалет, мусорный яғы тен. Туғы хайнары қанада. Раздельный сбор дене. Раздельный сбор дене. Пластик ман туспа, пищевый ход туспа. Туарят ман тұжицыны банк туспа енден. Оны болдана хақыландағана атуатадым болуға. Ити пищевый ход тен органика болдағады. Пищевый ход болдана тұққа тұқуа келбет. Коммунальный ход болбатағы. Кейін болдана бес лақытар бақпыт. Аштарох так подано, тух так подити, ксюнти тух так подади, ты одрочил да, ты одрочил подано, велерин ти тух так мёхтерин, пищевод котерин, ну что это, когда пищевод котерин мы не можем компост он удар, компост, он был удобрение подади, каста удобрение было подади, тух было рукодлар кайлдар и да, а ты где вы купил? Пол Аладжина Хинда. Да, он какие? Еще вот он кирил был Ладж. Вот обе откуда куда кирил под тавлин Ладж, ну уже. Хотя был Ладж, откуда куда был Ладж, кем дегиве был Ладж. Бу кадер хеджан, кем институт било и кашет тиме, они то доктор гатта. Ток бурто Ладж. Доктор га, уксун чисак торга. Толагерегиа куаган дилдер. Мен туду хайын күһүн атохта керекин. Токпар кылы хеп. Хайын күһүн, хайын кысак, хайын күһүн болдана токтор кылдар көтөттөр. Белери булттан актактыр. Булуктактыр, хеп. Эти күһүн өттүгөр эби ягды коюп деп күрдүк. Өлөн болдана эти сайын ондук панды курур бутин табыга окудук. Жинди-жинди үйөрүнөн калдыр кылдар. Эти экология түтүн курдук кана дия. Атын она кыл барты сийд дохолура элгаджер кылар бикрын сата керкелер. Эт кусара хири болу ди холура. Тонду конду курдук хеп ити ток барджа. Мин бен бүлү бүлөктөн торот тек мине. Ол эңер хиджа олорум. Хлая барабын. Айын барабын келебин болда ди. Бега онду үстүн онду келбек онду ажы хуга. Мин бен ут баттын онду ут баттын хеп. Ну бабам деп курдук. Ага хеп. Бега онду это был раз, денег уханди ты, когда ты там погоди, там погрынся тогда ханды гора, батал дади ди, ты не можешь дютом, когда будем иметь, и ты имеешь тухтан тухтах, тур фильма на халлар дже бахпай, керейдер халлар дже, он на халлар дже куртта проктам брал, тутулдам брал дже, она меня, какие баха, специально все аладжан стасцы брал брал дже. Мин оны эме өйдөпүн, тигине баралдар тур фирмалар эме токтоктак, өйдөтүү токтоктар. Эче өйдөтүү эле тегенге токтокка, аны холбор сарданы холбор эти келер аган дейти, чоран ден басын турун, онна сурук кайдык атылыктагы ден курдук да. Итинне холбор улус жалтата, ылсырду не хелек жалтата ден алсыкта. Эндини бей камеле. Эм мен ден арак сабаппыт. Онна барадаган анык сыгына ыктакпыт ден. Холбор сүйүп бириш федеральный окуунан бейне халайны булла. Ano bihigi butatulo ugat yung kolor repetitivit, hindi ganon muturahan yung lang kita hula hamit, tenga wuto nyuktuot, tenga repetitivit, walin walin akam na habar tama doktoriyevit. Ato yung eti na kaidak yahan ng tig. Mo eti yung kolor choran yun, imbem mo pol kolor rektakpin, ang ikini repetitim, ano tan skaw na war suis kihis suis sanad yun, mahan na war bo itagalig bihigi jomut chuga habtren bilid, mo kolor bagam hasak tari dilad. Әрді манды көте, ұнтон манды көте, білігі манды болды ен. Оны тонжан білекті әқпет, үйрен еқті әқпет, үлі қамнас бар еқті әқ, бұл бұлағына итағырғы бігі чүға қапын біледі, оны өйде еқті әқпет бұлға. Бір өйге ғанаға кәл еқті әқпет. Еті қолы бұр, бұл Просковия піте бәртті ғаны өн, қырағына чүжақтар. Алладжина, алладжина еще и байдек. Бутартан, она были вокка хыли алладжина мрахтахана. Вот он был, вот он когда ходил хала алладж. Антон бутартан, бутартан малга атакпатна. Сенеллен моян хидан калар. Он, мне тогда не хеп кудук, он оттон тох парда хеми сайдар, мутал бы сайдарин кудук. Он, сие бирет гана калек пити ханы гун, олрэре. Булы булы гиттен, югас буйтнан каллавади, күн бачангадир. Оны бейі бұйыл бандық, әйіл оңлық дейін болуы ұқтақ дейінді бұл. Оны же чоран өттен қолуыр сөйлі әмін бидді ұлыққа келдірек қайып. Келдірек ұлыққа барып елге дейді. Онтон, онтон әте өйдебіндіктер дейін, әте қолуыр бұдық күнің, растық тұттуын, ендені
Иргавлявин, он на экологии тут на корюте мега кудук. Были мусоры, где тем от этого стона на раранден. Где тебе бы раз и тут тазях так. Мана дагата таха бы, а я лгатан кихай магнар лар. Они бы хиги толи я мы бере вида. Она бу антан рад так под на официальный хмак кал буде бах пусть субар. Ну таха на не электе бичу вострел бах бах испарди. Ол он на кихай мя холвор мачатари бичатариян хеп. А яс а я лгага бихи таха стак подна бах пусть испарди гёхта. Бақпыты ғыспыды ғоқтақ бұд ғыр түген мүтігер қомынан мұт, мұсыны бұдыды түрі жабары мұт, мұсырына яшық ғоқтақ. Мені де дағатан әме әтек құмыға. Прагопрагу, шетінде ғығы қандын жағыты, нәхілеккіз балқытыр жағыты бетер анал онына тағығыр бар ғыпгеду? Училизация өлі тағыды бұрды? Етінде әттін әті тұқу әдінер болады. Түрді күмдан өткоды болалар, әті запчастар, қатчылар, әті түрді тұқтарды. Олару мүнен бұрын, онтан Especially көрілігі сергей вакаден. Нәлі вакаден толықта. Мәлі ғылында айқалан толықта. Онтан ағылығын бейгеттен бұсы білігін әме чугас әгеға, чугас алас үліқ бұткеті кетігер күлларға тарқатан. Тұғыра қарақтағы көр бәс сергер. Онтан бәді сергер. Бұл әпекетін өлігін құлғыра индикетін Әдетілі табарықтақ, үтчаттары үйрет әхімілі табарықтақ. Әдеттен, ағай қағы ұрағын ұнынтын, мұсардыру ұрағын ұнынты, ғырынысыларға бәле знақтары ұрағын, бұл мұсарға манна жән ұрынден ұнынтын. Халаманы, халаманы мен тұғырын, сән әрбәппен, халаман әлбей тұр өте. Бо ажа септар кесити бо турар ки көрөн үйрөр асына. Бо ара ий тага битер кыдыкка бары келби көстүбү болор. Аны бо ти ти кесетиге манык кен телефон бар. Барта сыйы анын кемигер болууга. Барта кемигер аны хебигер болуп так болар. Аны ти кыйы баалыга прокоп Ты Прокопьевич, он эти Гаврил Гаврилович Бурдюли. А я септа оттук, потом будет делать им тега на Бахарам Бейдле Диана. Манник Бейдлере, и Никитир на мне, кеми Тахарага, а я Кайгабла. Он оттам Баргатер, и Чуэй Бахара, Джаллах Полуханден, это ведь. Сәп мақтанабын. Бұл маңны көрәтчі, әте көрәтчі бітер мақтанабын, маңны сөй бір көрәтчі құрыяр. Онында мен қолы бұры бұл беріні білімдер бір білін тұрар әжей дұраға метақ сағы ұппыт. Ану қаттын әжей дұра өте ғанатын терді біте, бәккі ғытарың ден, оғын амырын ұттын бұл береге күтті батын білінер біте. Онында бұл көрәтчі әтер қолы бұры. Әжей дұра әбелері қатырығыр, тоғыз алайжаны ұрдарарын тұқұрытан өйден, жон алайжаны тенді құрар бұл біттен. Әте ғанатын сөрерсіп, ол әбені қатыген тұғынан Туспа сертлом дед. Эти короче ханата, эти дурати тен холовра сетера курдук. Баратан раран юрети бухари нада халама ыйыры сера хатары уоту хаты кепсети эти хадагра барда джон тире дюхтерин септен. Эти бу короче көндерин берер онна тенне то холан белете ханада кырджик эбене ахаты онна бар тра хаты ген кырджик тухунан болун сеп. Онна эти дурен хашу кенигалак ол эбене ахатыга ол онна барта хорулла хеджан джикнен дип. Сеп аныха билигин аны эти гранулстатларга холбас путча бихеха Әмі ұлығын қырыңыздатын көрігі істеге әміз нәхілеге мия әппеттәк, бір бастықы нәхілек бұғытнан әміз нәхілегеттен Прокопий Петрович бұбәкін нәхілек бағылығы бейе қыз қайпынан күттәр. Кені құл бұққа істәбет. Прокопий Петрович барғын өте өке әнен? Бұрағырын барғын. Аха. Дә, Прокопий Петрович, әхігі Қалбанға айқа мақтанабын, бұл үддәк жұл үттәққа шепетеліне теманы тариддін, үддәк нәйлекі сөйінна тема. Қақты бұл бейін сақалар, бұл сақа серге сөйінна болын ұтшы тарих атаба тема бұд. Бұл тема спецелі сағайық, өлігінде білден тұрар сақалар, мандыр ұғыз, әжей дұрығы дұғы
истемит, хедетнемит бу вопросы бу хасабут. Антон, амалуун этер боллака биеха малуугар. Үс гарниса бар, бу эмиснелиге мэнгэттэн, мэнгэнгэнгэ бу саха сол бутугар. Итэнна сулгачыга бар, тирапчалдын бу саха сол бутугар. Онна усмайлын бу саха сол бутай бар, бөтен территория тэгар. Манна бу кураттан кэлит тугар биеха амалууга республикага бир бастыгынан хаята бастыгынан қатчы көрді деген. Бұл мен әйттен бұл асаула коллегалар бұл, бары бәйбет күйіптінен оңырау тиеті, субботіне көмөтінен. Только бұл үддәғ бұл проходимас тиеққан үшілі үддәғ ұлыған, манна, орген бұл үддәге аңында субботінен кейі кей бақын үддәғ әддәғ бәк мүнеллер, бұл барды сезонына үлі, бұл бейіғі әмес онына бұрама кәддігер бар, чақсаққа бар, онына бұл сайынғы түгір жон аммаға үтілі үнінен барарығар, әбетер бұл ұлыс кейінгер аммаға фестивальдер болаларыға рейін, оңылар болаларыға, ұйықтарға, үддәң әлбақ кейгелер, оны үддәң әлбақ бұғы қылдар. Бүгінгі түгір әте туалет проблемата тұрар, литр астағы, туалет ик, муға, үддәң ұлған олақ қайғырдық мүнеллер, оны бүтіндер астай қанады, оны бұл ұлыспыс алтысын сәпкі әйден қатшы көрен тұрар. Олата қамнастақ өлеттір балдар? Ау, алу. Қамыстағы үлейет бар. Қамыстағы үлейет бар, ол үлейет бейгі, оны көрір, көрір істері бәнестіғ. Оны үлей аңырау бұтаға. Мен ұрқы өттігір жұныз боларын бұйытынан әлбәқ әрек әріп бетім, оны сирай бар, сирай кеттіғ. Оны мүмкін дәқпәте кәбәйелер етіні шүлді кәйінің алыр олыр, кәбәйеге, кейдеге, бұл бүліде өттен кейдеге ұраз мұқучы тағанағы өтті, онына бұл Титтінен бірге батамет түнен мәдді қаймия ұрасы қолшыды. Олейін бұл қаддар әті кәбәйелер әттіптен шүддік ұрасық тұтан олар әбітен әудім. Оны кенеттен мен үйті қанады әбіті ұлық, әддіқ кенек өрін олар олар ғар. Үдді ұрас, үдді кешелдік тұтан олар олар әбітен. Аса бұл кейін ұстарға құрдыққа бартығар кеддіқ. Антон көрір әне те қамнасты бүн дейтінде, ол үлігетін күн айы құмерді бетер кенеғі мәнді бол жоқтақты. Қырджық ол білетер, ғыла әйінет айынан тиелігінде дағыны құмен кебер. Ме, ол оны күрдігі бітті. Әмен де, етіне мен жопшаланы әтейім әті, еті қамнаған бұл нелек ол батық ұлыс көрір. Ұлыс бағылыға Николай Ахипов көрір. Ұлыс көрір, оны мен бәмітті біттен тенінің кейіні бұлығы болар. Әпетін сақ кейіні. Кейіні күн айы бұл батық, үкке үс күнге бейді баран құмайыр. Онтан бұл интенсивнен сүйлеген мүйер, ола бітті өрібілерге, онына күйіні, дөйіс сайыңы өттігер, маны күн айы бар қанады. Мен бұл бәмітті біттен құры, бұл келін түкөйден өтіп біне, маны кейі аңды сарастағының әрі бол баққа, Әтеніне ғарнисыға әлбақ кейі жәнсі бәстен әте, әмей бизнес болар. Бизнес проекті көріп қойып, дейін мен ғаны бұл, бұл қалары біте атын әлтілер бәппен, қалары рақыр болан, бұл әмістен біттен жүгіз, біріменіне үст төткілімізді дәйге бар, онына сайынға түгір жөн әлбақ барақ кәлі әкімігер, Әтенінесі лапы тұрыран, ағы өлі тәрегі кейі, бі кене пенсияға намаран, онына лапы тұрыран, арендаға берінде өлдік. Тұқыддар бағылар. Сәй Прокопий Петрович мақтына бұд. Әсі білген өттің эфирттен барыма әтелек болға күттіғар сөп? Мен білген бұл Гаврил Гүрвич әйеқа қолу бұра әтекпін барамын. Әм бүгін дегенден кәлбі сығылын сұрығын әте білінгі кәмінге инновационный бір көрін болдыға де. Әм олаттырын сағаланынар әте QR кодынан сығыры оңырон қырынысыттын ағаланын Ре үтчет деген білекті құрықта, бұл қанды келге келбетінден. Итені бағасы сәгетері. Ите құлығыр әме бір идея бұхетіне керен сөп. Жәе біл, бұл құлығыр тақтаға үтік үйрәбәк. Онына қол, осайлан бі территория өт кейін сирен атал бәк. Оны бұл үтчеттар бұт идея бұғаннар, көді әндер, бұқы жағастар. Сиратын білігіт, сілдір аластыратырын барсын әйе білігіт, ол күнің мұраңыз қарттаға келдір бәкке бұрал түбәлікті бөтігер бұл хейтін бұстар болды, хиратын ұмынулар болды деген бұл идея құтыра, әләдді. Енен өмі сөбелігі мұрамыз бұл хеле күджағастыра түркі ақтар. Ағая күджағас бар, сирі отасын білер,
урокотюр бригадир давит, тракторы ставят, талангул давит, бочуттар, ин, олорму нямет, олорук тага садамет, бо черкуя территория тен, рукута биеснегелек, олорбу территория та, онда бука нико колбахан, биеналтахлака, октябрьскенегелек тем болбуса, ол сейдерин атрым баратан, хомуян оран тюмен, бо приложения, телефоны гелдадивит, андроидка, колор сразу говорю, что никогда коловор бухаврычат, бычаттар, билигин эти карта тонкрендер, нехилек, аластарын, уряктарын, уриелерин аттарын, биш биринютин билер кахтандылар. И билигин коловор телефонга бу экранга курагу кудук, эти хурулат тура, каяласка, кидин даганы, ол алас атын баратын билягин. Хитинде буларны булыргы жан олар буттара, коловор улуо юттар, байдар олар бұттыра, кенелері тоқтыры дейін нұғырулы хайдар. Ол олан нағаны білейм анна ұдымаға тағын. Аны, екейінен мұланы бұл приложение дүгер. Хебелеген аны қолқостағының дейіне, түнші тоғыз үш үрбалықта, үрбе әтті, үрбағы сұрладағы перепесінен, ұшылығы перепес болбы дейін. Ол ата қолқостағының дейіне дейін аластырға жон олырар кемегер. Ол кеме ұланмыт, аны бұл приложение, бұл аттақ, электронный карта бұл дүйер. Кімде қанны олар бұттырын, қанны қаласқа, үрекқа, бүйді дүйлер бұл олар бұттырын, баратын қомыян келдірен әрәбет. Оның бұл екіс проект бұт, қылылат бітер әрі болдақ бұтында, тәкі жаңыстар, олық оқуының бұйтынан, қазырып, қолығыр әтергелі көйен, тұғыданғаны көйба қаппақ олық бұт, оның тәкі көйер бұтынан, ол оны бұл бәбіт нәйелек бұт территориятығыр бар, баратын оңырам үш жапыдай қалдырық бұтын бағыра бұт. Құрыры, бұл болығына қылығыры бұл бір нәйелек? Бұл түркөктер бұт, октябрьскі нәйелек дәнер білген, бұл бір бәбіт нәйелек бұтын бүші бүтін ең ғады бұт. Ачақаз бір дейін нәйелек үтінде қоңғырын хөп болаға дейді? Телевизорға хақайрын дүнан тақсы бұтын бұйытынан әтігілдер екпін бағыра бұн. Нәйлек-нәйлек айы бұхы құдық жағыстыры тұн әлбәқті. Арас үлінілі әбіт, үрігінің хүдді бұт, сүйір бұт атын бардың білер күд жағыс, әр жон күд жағыстыр үдден әлбәқтір болықта. Онда немегінің рәбіт, сүркөя күд картаға, электронный картаға келдіренгет қалларын мен үңірі бұд. Оны бұлдана көйер болдақтың, көйілдар болдағын әме екіс бұры ек бұдың қолғыру бейі бітірі ек бұд, саңыл әлі еге бұд. Оны қолғыру бітірі түбәртті бітер, әме үдден олған бұл үшчаттарға қалан тұғалақ бұл өзеден. Қару көріш мақтаны бұд, де күрді күшіге идея болынсы, бетек қолым Қырғыныстаға дағын сені QR кодың оран қолы ұлыс бәрті историятын дағын, қандық нәйелектер дағын дағын етеніне тағарын көбек қосып бұлады. Де оны қару көріш, ән бәң управление, культура управлиенттің халайтшыны бұғытынан мандыр ұстан әтелі аққырған ұрауын де. Бігі бүйінгік Әтелағы әлбақ ұрута, бұғапсәті болуыта мәні ол батық. Осын болуға тоқтағаны мәні ол бар. Оны күн бүгін Борис Федорович Бехеге Татинский дом народного творчества деген YouTube каналы ақпыт. Оны керен көрек өтін өп. Оның бұқағанан үбек күмінетелі үңірі тағарын тұр. Ол күнді бұқ әтен оларыр 5 қарақта қарысқал біледен. Атынды кәттаққа үрің артойын біледі. Күн білейті, тәң керестейілдер. Оны бұ білейбетін, бұ хақамуға бары кәтек қайын ден бейқа ұрдақтады. Оны дән күрдіққа бұ білейбет, бұ бейке 5 қырықта қырысқал білейбет. Рук-рук ұттан бар әбет, интернетті Google-ға керен Якутский символ ден көріп бітім бұ білейді қан кәлір. Оның ұастығыла көрәтшілер, мандыру сұрдағын толыр оққайын, оғылыр бұтығар, сенір бітігер, бұ чаттарға Бұл бәлейіне кәтет тақпытына, бігі итағалға жоғығық тақпыт, бәлей жайыта сүрді ағылақан, оғыр мандар бұлыр-бұлыр ғыттан кәлбеді, бұл болағына тоққа бұрды сүрінден бар болар.
Там был сюрембелей. Ол Кыргызстанга мен сүрүнбөлүк болгон сеп булага дейт. Ага. Ол сүшүгө же билген түмүккө барыкка беремет Аллах кылгас калла Прокопий Петрович эн барган ди эти улус республикадан бир бастыкынан оттон үбүлөгүн көрөн хамнаста хулеты тутту биткен үбүлөгүн бу манны кылганы баарын сөптө. Ол сенин кырыңызса рас болуу тугур. Манны кылганы баарын сөп тоо жетекке Иди эми үле, кад биди же, кад биди сурот барта расынакта, кимере көрөстөр болгону билем тур айнита келенге итти бөгөр астабап кет, рокут рокут бөгөр баран барар, токо ким да астабат, олен кимере ни растыкта, этими үле, олен эти мен авар улустар барын не болгон турандар бу амалын курдук үлэхени көрөн салыктынады. Анта бен бу эми айни подрын бутан этебин бу Ол да ула Кыргызстанга асуурара бэхэт наады. Эхэд билеги полу хобура Кыргызстанга асуу батак түгэнгэр хаддарайын бир ханагар айынгар атамбада кудуу болаган. Көлөхэн даана тэхэн нэгэнэ үүдэн тақсивэнэ артыкка асуу бакавын дэйн хачыгэнди. Ол ин бир улуқ наады аны дэйн тэбин. Онты дэ уанна бэхэдэ бэхэ бу эмэс нэхэлэгэн Кыргызстандыгар алаачы урар анал эхэд бар. Оны тэн кэлэн нахату уллагана кэмэттэн кэмэр оны растыгэбэд. Антон, гранса бутан эттакати сиддар аттаргар этер боллака түмүккө эминиме сүбүлөбүн бийгинне эмис нэлигер эмис нэли территориятер аммал уугар кириге нэли бу аммал уун 13-14 нэлиге барата бар аттар бар толору символикалары бар онна нэлик историята бар анын эми нэлик улус айтыр укутунада Сөп Прокопий Петрович мактанабын кепсиге кытты быккар же оны билеген түмүк курду бэби саналар бүтүн этиха. Оча бихи тох түмүккө келди бити. Аха тең жебитту хатыман жебитту. Аха тең эрек эмнен кемиден жебитту. Жара Прокопий тагылы кадер ки. Тыны холобур түмүккө тепкен багарбын. Хем бир ки хатыкта, хем бир ки серин томунду тохта, кычагыста болун эдерде ки болун. Онна олда боллар каз бидди ки хөтүн ититинден эмедутулуктак булла. Бетин кенне хомуна хаджакта, көрүнө хаджакта, онна та кемнен уруктак ден. Жолан тепкен багарбын. Горгуш, кылгызды кетип кара. Мен бидди бир кара. Бир көлөнө эфе кыжаласыр эпитер курдук. Делечи бол бака кратык мондок тега ярдан аспирантан келиби. Ачаңлы олжа курдук. Алгалан баддын. Кажаттаганы ытык сыйдыры ызыктана көндөр атар мен ана бар. Мен бул бул кетен кыз бишеп этти. Аны бул эне кими көрөтөбүн бу колобор бу приложенияга бу картаны Фираттан электронный картаны оруга туумун мына араба просто акылакына бехе эриярин бехе тегелерин көмөлөйүк. Тиркек балыгы таста катты болар булактыр ди. Онда көргөбүз чолкай де кара. Бул калка хаҗан биги вакка аскә хәбитте. Ити вакка ахы бери сөптә. Хәп. Сөп. Аяс бир булыгы тәм бер. Сөп. Садданы ханан. Төме ханан бар нәттим бала. Ота бем. Чоран бар булуктак тети бит. Ота бар булуктак тем ота көннөрү тинник саңа келлери ме бар болун сөптен. То дете ха олохпут бара турар, ону кытта ме теңге хаман ден. Онна кыры-кырылыгынан уран ону хас бирдик ол каянда уруктакын ден болбатак бен ис санагыттан. Сөп. Экологта бу аттырдан калсын. Кас бирдик ийден тыга бардагана Кан бары бартын бетин ковин жактак. Ковин ковин уктуп жактак. Ижек электе бүгүн мындан кылдыр болгон аны жугасты бырыктак деп күндүк те. Колору бек болары урбап болгон же. Урордак кан ок антеде укуган болгон. Ани даны болгон же. Айга калдар болгон кана. Онна улханды күскө үйдөтүлү бырыктак. Оскула уяндырга да оскула уяндырга да аны оскула оскуларга да аны өлүп калдырга. Мақтал көрі-көріш? Антон, тоқ парады кәбінен кірдейлақ болар. Қолығыр бейге кәлен еміт ұры бұд. Төнден ер опаддар кімді лоқтау бат, қырынысы бұдығыр, бары бәқанадан аға бұд. Оның болығына кей кәміне болы кәмінақ жөз қауына бар, бардың сері туымы өбігір тұту ғаныл жаққайын, оның әпкә таған, аңындас ұйян, осқолары ол бақы бейтір өппеттер өрі Юга салгадыктак. Сөп, Спартак. Ага. Ата бу баарын бери хагаланы тигер биле сырдатан аспытым курдук кулубура же кергенден таксыр. Эп, оннотон бу төрөппүт, төрөппүт өйдөн наада. Онна кини огону кредаттен итем бу биги идегат битигер сыгырдагына бу үгеске кубулутан бу сыйга калты диен өйдөтү үйлөтүн ыттаганы бу кихи чочуллан ого болон кихи болон тенийен
сайдар сулугар бардагана кинеха бәтер қаз бидик я туалақ болу дейін саны бұд. Сәп мақтал бір көбір көбіш. Өтемете бары үзетілер бұла бары біттергер өбілі әбін. Өгелі біттен көбі үгесті үгеге бігі қайдақтағыны қайбыт табылу бат, тоқты тұр бұд. Оның хемер бұл ғырынысаға ахатаған сейру томы тұтаған нады болу, надылақ оғыман меру расты тұқынады. Сәп күнді көрәшілер біт әйеқа мақтана бұд, әйеқа бігілдеттер бар мақтана бұд, бүгін бәғі ханалы бітен пікетер, көрәшілер бітер мақтана бұд, ете білден тұрар, баратамия бәуететтен тұлыптаған ұмны моққа. Тұлылыр егіға, қырыста бұлақты сағында. Көрсіп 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 көрсі